Feley. Feley tati, kümey tami küpan ta tüfaw püle, kimeltukupayafel ta chumngechi taiñ mongelen ta iñchiñ, chumngechi taiñ rupalen ta tripantu, chumngechi taiñ rupalen taiñ mongen, itrokomngen taiñ pichikechengen, fütakechengen ta tüfachi comunidad Temucuicui mu. Rume anokanengeiñ ta iñchiñ, wingka ta anokakeiñmu, iñchiñ ta ngümitutuaiñ taiñ dungu pin mo, nütuaiñ taiñ mapu pin mo, feymu ta wingka ta tutelaiñ, kidu engün nga rume anokamekekeiñmu. Feymu ta fachantü wüla ta malolkamekengeiñ, trewa ta konkongepay ta comunidad mu, chew ta yeyeyengepay ta pu peñi, wechekechi ta chew ta küme papeltulayay. Fachantü may taiñ iñche ñi ñawe niepi ta dungu, chew ta malontukumekey ta wingka, iñche ta yenen mu ta dungu, longkongen mu ta iñche, feymu ta inakamekengi. Fachantü wüla ta ka ufisngepefuy tañi ñawe, 15 tripantu müten ñi wingka inakayew. Feymuchi rume weda dungu ta rupaleiñ ta tüfa mu, welu nga newentuleiñ, yenieafiñ nga tüfachi weychan dungu. Müdmüdlayaiñ, wirilayaiñ taiñ longko, dew nga nütuliyiñ nga itrokom taiñ mapu, dew nga nütuliyiñ nga itrokom taiñ rakiduam, ngümitutuliyiñ, nietuliyiñ nga chew ta ngillatuaiñ, chew ta ngellipuaiñ ta küme, fewla nga fentepuliyiñ, fentepuaiñ, welu petu nga weychapünoliyiñ, welu petu nga wewpünoliyiñ nga iñ mapu, iñchiñ nga amulnieafiñ tüfachi dungu. Fey pingi tañi lof ta tüfa tati Temucuicui pingi. Rume fütra kuyfi tripantu mu may ta amuleiñ taiñ weychan, iñche tañi chaw ñuke may, kidu engün ta fütrake weychafe, feymu nga iñche nga tüfachi fanten mu longkokünungetun nga tüfachi dungu mu, pütrün nga dungu nga rupalealu iñchiñ nga tüfa mu, welu may yafyafkelay taiñ piwke, wirilayay taiñ longko, Ngünechen nga ngellipunekefiyiñ, ka ngenipünieafiyiñ nga ngen mapu, kidulelay ta lof, kidulelay ta mapu, kidu ngünewün ta witrukelay ta ko, itrokom ta ni ta ngenngelu, feymu nga reküluwkeiñ, feymu nga ngellipukeiñ, feymu ta yeniefiñ ta tüfachi dungu. Welu may tüfa mu iñchiñ 22 che müley, welu feychi 22 che mu rakingefule itrokom 15 familia mu may müley ta pichikeche, doyküleiñ ta iñchiñ. Welu may feychi 20 che mu müley ta wechekeche, müley ta chaw, müley ta fotüm, müley ta ñawe, kom ta wingka ta inakanieeyew. Fewla aypintukumekengi tuwün mu tüfachi comunidad mu, feymu tañi weychaken mu, feymu tañi nienon mu rakiduam, feymu nga wingka nga anokamekeeyew, feymu nga feletuiñ nga fewla, serakonkuley nga kayu peñi fewla. Eypintukunengi tati, femimi pingi, welu may re fey wingka tañi dungu müten. Iñchiñ ta femlafuiñ ta tüfichi dungu, eypintukunengi tañi pu peñi, kayu küyen dewma fewla serakonküleyngün kidu engün. Feley. Bueno, fachantü ta malontukuñmangepefun tañi ñawe, 15 tripantu müten ñi, chumngeafuy am, welu tutelenoalu am wingka mu iñchiñ. Y wingka ta afpe dungu fachantü pifuy, welu kidu engün nünieafulu tañi chumngechi tañi küdawkingün koylakalki mapuche. Feymu nga iñche nga pilan, y feymu nga amuley tüfachi dungu, doy küme nga kiñe fütra dungu mu feymu tripayay. Feymu nga ka kintuiñ ta ingkayalu ta che tati, y feymu nga fachantü nga ñi ñawe ka wiñomi. Aki tüfa mu tati ta tüfachi estado, tüfachi payüm mu, doy feyentungeki tachi nielu plata. Tüfachi fütrake wingka kañpüle küpayelu kake payüm mu, kidu engün ta nieyngün plata, küpanlayngün mapu, y konpay nga iñchiñ mu, müntukañmangepuaiñ mapu, fey kidu engün nga fewla nga ngenngetuyngün, iñchiñ nga ngenngeiñ pingün, wemüntukumekeleiñmu kidu engün nga trewa, iñchiñ nga wemuyawüleiñmu engün. Feymu may ta iñchiñ ta fewla newentukeiñ, kidu engün nga feymu fewla kiñeke mu nga lof mu ngewelay nga ko, afi nga ko, kulliñ nga ngewelay nga pütokoyal, afi nga pichike kulliñ, pichike üñüm nga ngewelay, itrokom apümpayngün. Fey kintol-lay tüfachi payüm, kintolngelay, nielaiñ ta iñi taiñ ingkayaetew, nielaiñ ta iñchiñ ta kiñe iñi taiñ dungulpeaetew, feymu nga wingka rume anokakeiñmu, apümapaymu nga itrokom lawen may, ngewelay may machi lof mu, kiñeke mu nga machi nga duamyeiñ lawenngelu dewma, chuchi pülechi tripakeiñ kintungekeñ nga lawenngelu, feychi ta apümkapaymu ta wingka tati, apümkepay nga lawen kidu engün nga pütekamekepay nga mapu chew nga müleyefuy lawen nga mawida mu. Really? Iñchen taiñ mapuchengen, iñchiñ taiñ mapuchengen ta mapu mu tuwlu. Iñchiñ ta mapuchenge, chem anta iñchiñ mapuchengeiñ? Mapu ta tuwiyiñ ta iñchiñ, iñchiñ ta che. Fey wingka ta apümafeymu pifuy kidu engün nga mapuche pingeiñ ta iñchiñ, chem am mapuchengeiñ, porque iñchiñ ta itrokom chem rume ta ngellipuiñ, kiñe ta elkünukelaiñ chem chuchi püle rume, kom nga itrokom ngümitukefiyiñ, anokakelafiñ nga witrunko, itrokom árbol, itrokom che elkünungepalu tüfachi mapu mu, fey mu nga rume dupeykefiñ nga, fey mu nga iñchiñ nga mapuchengeiñ. Iñche ta tüfachi pay mu ngelay ta tüfichi kiñekentu koylatuki ta kake tripa kañpüle ta tuwlu tüfachi longkolen ta tüfachi mapu mu tüfachi pay mu pilu, koylatukingün. Iñche fenteñma fewla fentepuliyiñ tati, doy küme nga iñchiñ nga kellutuafiñ nga mapuche itrokom nga wiñoltuaiñ pilu, fey ta fütra koyla tati kidu engün ta presidente, presidente ta rupay ta feychi dungu mu nga iñchiñ nga doy kellutuaiñ pilu, fey ta fütra koyla. Iñchiñ mapuchengen, iñche fewla fentepuletun tati, fewla longkoletun tüfachi comunidad mu, nunca ngekelay ta iñchiñ taiñ duamtungeael, iñchiñ ta ingkanielaymu ta tüfachi pay, tüfachi mandalelu tüfachi mapu mu, tüfachi pay mu, nunca ta allkütuñmangekelaiñ taiñ dungu. Kidu engün ta itrokom dewmakeñ dunguy engün. Iñchiñ ta duamyey ta mapuche, fey mu müten ta pünengeiñ. Kidu engün nga allkütuafiyiñ nga mapuche pingün. Chem dungu rume nga dungualiñ iñchiñ famkonali nga mapuche mapu mu, iñchiñ nga inaramtuafiyiñ mapuche pingün. Wewputufuyngün llemay. Küdawaiñ nga doy allkütuafiyiñ nga mapuche pofre itrokom pifuy, fütra koylatuyngün. Iñche nunca ngekelan tüfachi, considerakelafiñ tüfachi democracia pingi, felelay tati, fey ta fütra koyla. Really? Welu iñche may, eymi ta mañumay may, mi küpaymi ta fente kamapu tati dew ngay pipen. Iñche may ta fewla ta amuldungultuafiñ ta kakeñpüle tüfachi pay tati, serantukunieñmaeiñmu taiñ pu peñi. Tüfa engün ta wechekeche tati, kidu engün nga feyentutulu ñi dungu, feyentutuan nga ñi mapuche dungun, feyentutuan nga ñi mapu, weychatuan taiñ mapu mu pilu, ngümitutuan nga ñi rakiduam, ngümitutuan nga ñi ngünen mapuche pinmuy engün, fey mu serantukunekeyngün tati. Tüfa engün ta rume wechekechey engün tati, kiñeli müten ta ñi peñi tati tüfa doy amul tripantunelu, 54 tripantu ni, kakelu may 20 tripantu müten niey, ka kiñekentu may 23 tripantu müten niey, pu peñi serantukunieñmangi tati. 40 tripantu may ta serantukuafiñ piney ta wingka engün, chumngeafuy am, welu may kidu engün wechechelingün, welu may kidu engün newentuli tati, kimningün chemu ñi felen, welu may ta iñchiñ ta tüfa mu ta ngellipuleiñ. Tüfa mu may ta kamekekeiñ küdawün, penefimün ta tüfachi ka pengelpeiñ ta tüfa anüleiñ tüfachi ruka mu. Ngümitutuaiñ nga ñi dungu, kuyfi nga iñchiñ nga apümkangeafuiñ, kuyfi nga elungewelaiñ nga rakiduam, chongümelngeliñ nga dungu, wingka nga trawmalpatuaymu ka iñchiñ ñi dungu ngümitunoael, fey nga duamfuy nga wingka, welu may iñchiñ newentuleiñ tati petu nga dewmatufiñ tüfachi ruka, chew nga ngülamuwayiñ iñchiñ. Feychi pu peñi tati serakonenofule, ka femmekeafuyngün tüfa mu chumngekeiñ pu peñingen iñchiñ, wechekechengen. Chem tripantu mu chi wingka tati tutenolimu, tutenofiliñ tati pele nga tüfa pewfaluwliñ nga tüfachi ruka mu, petu nga dewmatutufiñ ngümitutuaiñ dungu pingelen, ka iñche che nga serantukuayu nga müna waya dungu mu ka femtukuayu nga wingka, welu ngay chem piafun am ka iñche, welu may tüfa tati müley ta pichike wechekeche tati, iñche may ta üytuafiñ kiñe Víctor Keypul pingi tañi fotüm iñche tati, Felipe Huenchullán pingi, fey tati niey ta wecheche may, niefuy may pichike chimalen petu, welu may wingka femtukunieyu. Camilo Torey tati, 21 tripantu nieiñ peñi, peñi José Millanao, fey ta 54 tripantu ni, ka tüfi tañi peñi tati, 30 tripantu may ni, fewla sarantukungewi, ka tüfi tañi nag petuwchi ka comunidad mu ñi peñi ka 22 tripantu ni ñi peñi ka fentukunengi tati. Feymu nga iñchiñ nga, feymu nga weñangküiñ. Welu may amuley may rakiduam, amuley müten may, feymu nga amuldunguan iñche, pu peñi, pengele tüfa kintualafele, llükakelayaymün, newentuleaymün. Chuchi püle rume nga fam kellumuan pilmu pu peñi, kellunieafimün. Tüfa tati pu peñi tati Angol Press-lingün, ta Serakonkülingün tati, chumngeafuy am, welu may iñchiñ newentuleiñ tati pu peñi, fey müten pian. Wele!